Tiperekenso moni wina nthawi ino ya chigawo chakumasana ndikhulupirira tsiku lanu likuyenda bwino. Pali nkhani imene atipeza mwadzidzidzi, nkhani zingapo koma zooneka kuti zofanana. Ndi nkhani yoti azikuluakulu a DPP komanso ena amene anali azikuluakulu a DPP nthawi imeneyo amangidwa. Tikunena pano ena ali mchitokosi cha polisi, tikunena pano ena akufunsidwa mafunso ndi a fiscal police. Ndiye nkhani zake sizazitali kwambiri, zifupizifupi, komabe ndimafuna tigawane kuti musangozimvera masamba mchezo. Nkhani izi zikuyenda motere kunena kuti phungu wa Blantyre City South East Samir Suleiman akazipereka ku polisi kutsatira kusindikizidwa kwa kalata yoti iwo amangidwe. Ndipo loya wa Suleiman Felix Tambulasi atsimikiza za izi polankhula ndi Times 360 Malawi. Atambusula ati alangiza a Suleiman kuti akangozipereka ku polisi, kusiyana ndi kuti apolisi adziwasaka. Adakali pano afika kale ku polisi kuti amve bwinobwino chifukwa chomwe akuwafunira, atero loya wa Suleiman Bambo Tambulasi. Ngakhale sanafotokoze bwino pa zifukwa, chikalata chomwe anthu achiona pa za nkhani yokhuza zomwe a Suleiman anena pa interview yomwe inaonetsedwa pa tsamba la mchezo ndi zina mwa zifukwa zimene akuwafunira ku polisi. Izi analankhula pa tsamba la Facebook mu programu ya DPP podcast imene akumacheza ndi azikuluakulu a DPP osiyanasiyana, pamene iwo akuti ananena akuluakulu ena achipani cha MCP kuti akufuna kuwapha. Ndipo mwaena mwa akuluakulu amene anatchulidwa mkanemayo ndi monga Richard Chimundubanda, Baba Steve Malondera komanso a Ken Zikhale Ng'oma. Ndipo tikunena pano Bambo Suleiman ali mchitokosi cha polisi komanso kwinako akudikira kuti amve kuti kodi chenicheni chimene apalamula kuti pakana afike pomangidwa ndi chani. Ndipo pa nkhani ngati yomweyo lero lomwe ku Lilongwe apolisi nawonso kumeneko atsekera mchitokosi Bambo Joseph Mwanamveka, omwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP chigawo chakumwera. Ambiri mwa ife tikuwadziwa Bambo Joseph Mwanamveka ndi mmodzi mwa akuluakulu amene akuthamanga kwambiri chigawo chakumwera kupanga kampeni kumuthandizira mtsogoleri wakale wa chipani wa dziko lino komanso amene ali president amene akuzayimira pa mpando wa president pa chisankho chimene chikubwera mu September 2025. September 16, 2025. Ndipo loya wawo wa Mwanamveka Akalekeni Kaphale atsimikiza za izi koma sanapereke tsatanetsatane maka pa zifukwa zomwe Mwanamveka awamangira. Koma malipoti akusonyeza kuti iwo amangidwa kuwaganizira kuti anatenga nawo mbali pa zachinyengo za kampani ya Salima Sugar, pamene iwo nthawi imeneyo anali nduna ya zachuma mu ulamuliro wa DPP. Ndipo nkhani inanso imene yangotipeza kumene ndionena kuti mulembi wakale mu nduna wa zachuma Cliff Chiwonda, mulembi wakale mu ofesi ya mtsogoleri ndi nduna Lloyd Muhala, ndi mkulu wakale wa bungwe la mera wakale Collins Magalasi nawo awaitana ku polisi komwe akufunsidwa mafunso. Owayimirira Akalekeni Kaphale atsimikiza za izi ndipo ati akadafufuza za milandu yomwe awaitanira, koma Kaphale ati zikumveka kuti nkhani yake ndiyofanana ndi ya Mwanamveka omwe amangidwa lero. Malingana ndi Kaphale, nawo angomva kuti nkhani yake ikukhuzana ndi kampani ya Salima Sugar, ndipo ati akapeza zenizeni
atiuza, ndipo ifenso pano tinene kuti zenizenizo zikaperekedwa tibwera tikulongosolereni kuti tapeza zotani. Pirizani kukhala tsiku lopambana, mwakumwa nonse. Bye bye.